Sap Mangasoy, ing content a ini ausan keng Pisabian Kapampangan. Ing pisabian ta ngeni tungkul kareng salitang Kapampangan na magkaaliwang salitang Kapampangan, pero metung ya mu kahulugan. Anya tamu kasi asanayan sasabian. Alimbawa na ning ugse, ing aliwa sasabian ta kutse. Na ing buri nang sabian king Tagalog, itapon o tapon. O ini pa, kalupa na ning salitang buren. Ing aliwa sasabian de, gusten. Na ing kahulugan na king Tagalog, pabayaan. Bayu tamu mag-umpisa, disclaimer ta pa, Soy. E ku magmagaling o magbiasa-biasa. Nung atin ku man maling asabi o abanggit, i-comment mu ne mu king lalam. Nung atin karin balung salitang Kapampangan na e ku pa abanggit, i-comment me rin king lalam. Amu, saguli, sagli, aguli, agli. Nung e ka pa maka-subscribe, Soy, mag-subscribe na ka. Saka i-click kang bell button para updated ka nung nalulwal wedding. Just do it! Dawu, Clark, Main Gate, SM, SM, Clark, Main Gate, Dawu, bus. Tikdo o talakad. Ing buri nang sabian king Tagalog, tumayo o tayo. Pre, pre, pre. Tara, mamantas na ng tugak. Puta na mu. Nya ka bisang tikdo, talakad ka ken. O, di ba? Magkaliwa la pero metung la buri sabian. O, ini pa, next. Kikyak o gagaga. Na ing buri nang sabian king Tagalog, umiiyak. Ay, nanu ka? Kaya na akong pengan, likwa na ako. Sabi na kira, e ka kikyak e, bante e ka gagaga. Okay, next. Mange, masigla. Ing buri nang sabian king Tagalog, maingay. Hoy! E bali mange kayu, sa masigla! O, nya ikayu, e ko mange. E bali mabalungus kayu, e kayu mabunganga. O, ini tutuge, number 4. Manabu, manakbag. Na ing buri nang sabian king Tagalog, mahulog. Hoy! Puta, menabu ka ken, manakbag ka! O, di ba? Menabu ne, menakbag ya pa. E ka wari mangapili. Kamu, sapak. Na ing buri nang sabian king Tagalog, puno. Okay kayu. Pagkatas na. Di naman. Den mu ne, sapak ne, kamu ya pa. Go.